ДӀадаханчу пӀераскан 25 стаг лецира Нохчийчохь. Царех цхьамма мехкан куьйгалхочунна иза Килсарчу мазгӀарх тарвеш коллаж йина, вукхара иза яьржина бохура. ТаӀзар авторна дина а ца Ӏаш, дина и сурт интернетехула дӀасахьийсинчарна а, схьаэцначарна а. Суьртан оригинал тӀехь ву керста духарехь Оьрсийчоьнан патриарх Кирилл. Коллаж йинчара хийцина цуьнан корта Кадыров Рамзанчух. Маршо радионо яздина ма-хиллара, лаьцнарш бара Шелара 11 стаг, школехь доьшучу бераш тӀера 62 шо долчу таксистан бист кхаччалц. Гермчигара виъ, шиъ школера дешархо, шиъ 25, 30 шераш долу бахархой. Луларчу Курчалой-Эвлара кӀоштара 10 стаг. Лецарх хӀоттийна цхьа а документ доцуш, и етташ буьйса яккхийтина цаьрга полицехь. Шоьтан дийнахь арахецна, дийцарехь, пхиъ-ворхӀ стаг. Хьосташ бахарехь, кхетош-кхиоран болх беш, гӀуданаш а детташ дӀахецна уьш. Бисинчех дерг хууш дац Маршо радион цкъачунна. Ӏедало лаьцна стаг вац аьлла, хилам бацаре бина Нохчийчоьнан къоман политикан, арахьарчу зӀенийн, зорбанан, информацин министро Умаров Жамболата. Аьшпаш бу аьлла цо прессин хаамах. Суьрташца, карикатурашца, кхийолчу шаршца шайн къам шаьш стенга кхачор ду 10-20 питанчин боьха хӀуманна хаийта деза Умаровна хетарехь. И шайтӀан сатира бахьанехь эзарнаш, миллионаш хӀуманна а бехке боцурш хьийзабойтучул, царна низамо могуьйтучу кепехь хьекъалдалар тоьла аьлла цо. Теркйистерчу Салахьа Кавказ.Реалиига дийцарехь, республикехь нах кест-кеста лоьцу. Цхьанхьа цхьаъ лаьцна, вукхунна йиттина, дӀорниг мехах мукъаваьккхина даиман хеза Нохчийчохь. Полицино нах лоьцу бахьана долуш, доцуш, нисло маларш бахьанехь, наркотикашна тӀехула. Лаьцначарна полицино дина а ца Ӏаш, Ӏеламнаша а до къамелаш, боху Салахьа. Дукха хьолехь лаьцнарш чекхбоху Кадыровн пропагандин коьрта мукъа ларалучу Грозный телеканалехула. Амма Шелан, Курчалой-Эвлан кӀошташкахь лаьцнарш ца гайтина канало. Коллаж бахьанехь 25 лацар догӀу махкахь мел вехарг тергонехь латточу Ӏазапан политикаца. ХӀинца санна долу лецарш дуьйлалушехь, махкара бахархой сихло социал машанийн, мессенджерийн чаташкара арабийла, деха буьйлало политика ца йийцар, хьаькамийн цӀераш ца яхар. Аладашна, Кадыровс кхерамаш тийсинчул тӀаьхьа алсамъевлла карикатураш ечарна, дӀасахьежочарна дуьхьал яьхна репрессеш. Бутт хьалха дара ша шего сийсазбийраш хӀаллакбан беза мехкан куьйгалхочо аьлла. Кадыровс кхерамаш тийсарх лаьцна арз дира Оьрсийчоьнан инарла прокуратуре Нижний Новгород гӀаларчу «Коза-Пресс» интернет-газетан редактор Славина Иринас. Амма цунна чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин меттигерчу урхалло доцца жоп делира: Кадыров хӀуманна а бехке вац.